Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Спорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Уаанӡа еиԥш шәареи ҳареи ҳаибабалоит изхәаша. Ишәзалаҳкаалоит еиҳа ихадоу ажәабжьқәеи ҳазҿлымҳаразы шәҭаша атемақәеи. Ҳдырраҭара хацҳаркуеит ажәабжь бзиала. Апрофессионалтә ринг аҟны зныкгьы иаҵамхац Харитон Агрба даҽа иааира ҿыцк игеит. Цәыббрамза 6 рзы Челиабинск имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҿы Харитон Агрба диааиуеит Аргентина ахаҭарнак Клаудио Габриел. Убри алагьы Харитон WBF Intercontinental, WBA Continental ртитулқәа дрыԥсахоит. Анаҩс Харитон иаԥхьаҟа иоуеит алшара адунеи зегьтәи аиҿкаара имҩаԥнаго атурнирқәа рыҟны ачемпион ититул аиуразы ақәгылара. Ишәгәалаҳаршәоит Харитон Агрба 14-нтә апрофессионалцәа рыбжьара аиааира шигахьоу. Харитон дзеиндаҭлоз Клаудио Габриел иакәзар, аԥышәа бзиа змоу спортсменуп. WBC аверсиала Аргентинеи Латинатәи Америкеи дырчемпионуп. Харитон Агрба! Ну, российского боксёра вы все прекрасно знаете. В представлениях особых он не нуждается. Постоянный участник наших трансляций, постоянно. О, новый имидж. Вспоминает свою родину, родился в Абхазии. Ну, в молодом ещё возрасте. Родители... А, это не он был. Ввёл меня в заблуждение сопровождающий товарищ с кинжалом. Я думал... Ну, с кинжалом на бой, наверное, не выпустили бы. Ладно, Борис Сергеевич, рассказывайте. Не нужно быть суперэкспертом, чтобы это угадать. WBA Continental Харитон Агрба! Поздравляем, да, поздравляем Харитона. В унисон. Да, два пояса на его торсе. Ну и, конечно, хотелось бы видеть Харитона в боях ещё более конкурентных, чтобы нужно было преодолевать, чтобы нужно было работать, сражаться. И не только работать над тем, чтобы избить соперника, который пытается убежать от тебя, а чтобы это был реально бой такой конкурентный, хороший. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ҳтәылаҟны аиҭарҿиара иалагеит ҳҳәар ҳалшоит. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысит ареспубликатә ҩаӡара змаз аԥсуа милаҭ хәмаррақәа аимҵакьачаразы атурнир. Аицлабра иалахәын ҳтәыла араионқәа рҟынтә акомандақәеи иара убасгьы Ҭырқәтәылантәи иааз акомандеи. Арҭ ахәмаррақәа шымҩаԥысыз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аицлабрақәа ирзыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны аихьӡара бзиақәа аадырԥшит акомандақәа рыхәмарҩцәа. Рацәак азыҟаҵара змамыз акомандақәа рхаҭарнакцәагьы иааџьоушьартә ихәмаруан. Аицлабра афиналтә хәмаррақәа рыҟны еиқәшәеит Ҷлоуааи Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәеи ркомандақәа. Араҟа аспортсменцәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит, изныкымкәагьы ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа аԥырҵон, аха аицлабраҟны Ҷлоуаа ркоманда аиааит 8-6 ҳәа. Убри алагьы аԥхьахә ҭыԥ ныркылеит. Ари аицлабра даҽакы излеиԥшым аҟазшьа ҷыдақәа амоуп, иара убасгьы ахатә ԥҟаррақәа. Ари ахәмарра аҟны ихадароу аҭыԥ ааннакылоит ампыл хәыҷы, иара арахә рхәы ма аҽхәыц иалырхуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахаҭарнакцәа аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рҽазыҟарҵон хышықәса. Амилаҭ хәмаррақәа рҭоурых ақыҭақәа рыҟны аиҳабацәа ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәон, иреилдыркаауан аԥҟаррақәа, аҟазаратә классқәа рзымҩаԥыргон. Анаҩс атурнирқәа рымҩаԥгаразы аус нап аркын. Ас еиԥш аҵак ду змоу амилаҭ хәмарра амҩаԥгара, ҳәарада, ауадаҩрақәа ацуп, аха уи аус аҿы адгылареи ацхыраареи ҟазҵо, згәы азыбылуа ауаа маҷым. Атурнир ду анеиҿукаауа, жәгәыԥк алоуп, иҟоуп еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәагьы иҟоуп, аха нас араҵәҟьа аиҿкаара нап алакуп, иалақәоуп ирацәаҩны, арепатриациа акомитет аума, иара убас аҿари аспорти русқәа рзы аилак акомитет, аҿари аспорти русқәа рзы аҳҭнықалақь акомитет. Ҳара абас зегьы ҳамч еилаҵаны иҟаҳҵаз усуп. Иҿыц лагаланы иӡыргахаз амилаҭ хәмарра аинтерес рызцәырнагеит лабҿаба избаз зегьы. Атурнир иаанарԥшыз алҵшәа иаднагалаз ахәаԥшцәа ирыбзоураны ари аспорт хкы иазҿлымҳахаз рацәаҩхеит. Аспорт абзиабаҩцәа есыҽны астадион иаҭаауан аицлабрақәа рымҩаԥгара иахәаԥшырц, ргәы азыбылуагьы иалагеит. Даараӡа ибзиан сахәаԥшуа, аҳәынҭқарраҿы шықәсык ахь ҩынтә-хынтә иҟарҵалар бзиан. Дара аспортсменцәа ракәзар, ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны аибадырреи аизыҟазаашьа бзиеи рыбжьанаҵеит. Аԥҟара ҿыцқәа анаҳзеиҭарҳәа, абас ахәмарра абас ауп ишыҟоу анырҳәа, аинтерес кны ҳазыҟазҵо ҳарҵаҩы ҳаизыӡырҩны, ианахәҭаз шәааи аниҳәоз ҳнеиуан, ишахәҭаз ҳҽазаҳҵон, иаҳгәаԥхеит. Убысгьы ҳҽалаҳархәуа ҳалагеит. Хышықәса ҵуеит, аиааирагьы хышықәса ҵны аагара ҳаҿуп. Ҳгәалаҟазаарақәа даара ибзиоуп. Жәытәнатә аахыс аԥсуа милаҭ хәмаррақәа иҵаулоу аҵаки аҭоурых дуи рымоуп. Иааидкыланы ҳахәаԥшуазар, хыԥхьаӡарала 18 иреиҳауп иахьатәи аамҭазы иӡыргам аԥсуа милаҭ хәмаррақәа. Урҭ рӡыргаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит Аԥсны амилаҭ хәмаррақәа рфедерациа аусзуҩцәеи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгареи. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, иаарласны урҭ ахәмаррақәа ахәаԥшҩы ирбахоит, иара убасгьы аспортсменцәа адыԥхьаланы араионқәа рыҟны акомандақәа еиҿыркаауеит. Ари алҵшәа злыҟоу ала, излаҟоу ала, ҳәарада, ачемпионат аԥхьаҟа иацаҳҵоит, иара ачемпионат ада уажәы еиҿкаахоит аԥсуа милаҭ хәмаррақәа рфедерациа. Иара уи афедерациаҿы ушьҭа иара иамазаауеит иара ахатәы турнирқәа, имҩаԥнагалоит. Аимҵакьачаразы аспорт хкы аҿы хышықәса инеиԥынкыланы Ҷлоутәи акоманда азыҟаиҵоит Ансоу Ануа. Уи иажәақәа рыла, аԥсуаа рҭоурых иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, ршьа-рда иалоуп ахәмарра, аимҵакьачара. Сгәы иаанагоит, ари нахысгьы Аԥсны иалаҵәап ҳәа абри аҩыза ахәмарра ԥшӡақәа, ари аԥсуаа иаҳтәуп, ари аҩыза ҳара ҳтәы ҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари ахәмарраҿы еилыскаарц исҭаху, даара ибзианы рхы аадырԥшит агәыԥқәа зегьы. Зегь реиҳа угәы иахәо, ҳашьцәа Ҭырқәтәылантәи иааз, даара ибзианы зегь реиҳа иаарылукаартә рхыгьы аадырԥшит, аха аԥсҭазаара ишаҳнарбахьоу еиԥш, аԥышәа ахаан иааиуа аӡәгьы дҟалаӡом. Ҷлоуаа хәыҷык аԥышәа рацәаны ирымоуп. Сгәы иаанагоит, иубартә иоуп иара аԥышәа хәыҷык ишҳацхраазгьы. Аицлабра иалахәыз зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи. Аиааира згаз акоманда ахраҿа хада. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҳаԥхьаҟа ари атурнир амҽхак ырҭбааны амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Адица Саӷариаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Џьабир Амшуков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ателехәаԥшцәа, уажәы дышәсырдыруеит ҳасас, аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа разыҟаҵаҩ, атурнирқәа рыӡбаҩ Адгәыр Гәынба. Адгәыр, бзиала уаабеит ҳастудиахь. Бзиара бымбан, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, бзиара шәымаз. Арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҟны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит аԥсуа милаҭ хәмарра аимҵақьачаразы аицлабра. Ҳаҭыԥантәи акомандақәа реиԥш арахь иааит Ҭырқәтәылантәи командакгьы. Уажәазы аицлабрақәа хыркәшоуп. Ишԥамҩаԥыси, насгьы уара ӡбаҩы хадас урыман. Иара аԥсуа милаҭ хәмаррақәа аиҭаҿиара аиуеит ҳҳәар ҳалшома? Иашоуп, аиҭаҿиара аиуеит ҳәа ҿыӷәӷәала иаҳҳәар ҳалшоит, избанзар атурнир иалахәын жәкомандак. Ишыбҳәаз еиԥш, Ҭырқәтәылатәи акоманда уахь иналаҵаны, Аԥснынтәи аа-командак, еиҳарак ақыҭа командақәа. Уи угәы шьҭызхша факторуп, избанзар ақыҭаҿы еснагь аҿиара аман аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа, аман зысҳәо уи уаанӡа, уажәы хәыҷык ахьысҳара рнубаалартә иҟоуп, аха абри атурнир иаҳнарбеит уи агәаҳәара рацәа шрымоу. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, атурнир даараӡа хәшьара бзиа ауҭаратәы имҩаԥысит. Иазгәаҭатәу зегь раԥхьаӡа иргыланы, усҟани уажәи еиҿҳарԥшуазар, нас ауаа азыҟаҵаҩцәа срацәажәон, ақыҭа аҟынтәи ахәыҷқәа аазгоз, ақыҭаҿы хәыҷык абаҩрҵәыра ахьысҳара нубаалартә иҟоуп. Ақалақь школ хәыҷқәа, ақалақьтә командақәа, уажәы Аҟәатәи акомандақәа ҩба рхы аладырхәуан, актәи ашколи ахәбатәи ашколи. Урҭ рбаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп ақыҭатә аҟынтә иаауа раасҭа, убри иаҳнарбеит атурнир. Аха усҟан даҽакала акәын ишыҟаз рҳәеит, ақалақь аҿы иахьысҳан рҳәоит, ақыҭаҿы иаҳа ргәашьамх, ргәамч азҭаны иҟан. Изыхҟьои ҳәа макьана уажә иҭҵааны иҳамам, аха еиҳарак абри интернет рҽадырҳәалоит рҳәеит, сыздыруам, аҩра аԥарагьы нас уамак ирҭахым, абаҩрҵәыратә знагашьа хәыҷык илаҟәума, егьума, макьана иҭҵааны иҳамам, аха абри иаҳнарбеит атурнир, егьыс даараӡа ибзианы имҩаԥысит. Иара ашкол апрограмма иалоума абарҭ аԥсуа милаҭ хәмаррақәа, мамзаргьы аус хазы иддырҵо, ишԥаҟоу иара абарҭ араионқәа рҿы аҿиара ахьамоу? Уажәтәи аамҭа азыҳәан ашкол апрограмма иарбаӡам, акзаҵәык, аспартакиада ҳәа иҟоу абри Аԥсны зегьы ашкол хәыҷқәа еизаны иахыхәмаруа ԥшь-дисциплинак, ԥшь-хкык алоуп. Уаҟа абри алабашьа аршәра, акьана ахалара, аҽадырԥара ҳәа иаауп, аҩы ҳаракны аԥара, ахаҳә рԥара. Ԥшь-хкык уи абри аимҵакьачара ҳазҿу уахь иалаӡам. Убырҭ анцәа иџьшьаны иҟарҵеит, уахь иаларҵеит, аха, ну, иналарҵа нахыс ашкол аҿгьы рҽазыҟарҵароуп ианааиуа ибзианы рхы аадырԥшратәы, аха анаҩс, ихымԥадатәны исыԥхьаӡоит сара, абри аимҵакьачара еиԥш иҟоу ауаҩԥсы игәы ашьамхы иласылкаа аҟаҵара, акомандатә лшарақәа, нас абри аԥсуа цәа ҟәнуп, аччара ацуп, ахәмарра ацуп, аӡә дкаҳауеит, аӡә дгылоит, даара апозитивра ацуп аҟынтәи абри иналукааша акы акәны уахәаԥшыр ауеит. Иара нас раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит, рхы шԥамҩаԥыргеи дара аҿаргьы, аԥҟара иақәныҟәозма, еиларгозма, ишԥаҟаз? Аԥсны аиԥш зеиԥшу турнир маҷқәак мҩаԥысхьан абри аԥхьаҟа. Хԥа-ԥшьба команда злахәу адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс амчала имҩаԥыргахьан, Мгәыӡырхатәи етнопарк аҿы уаҟа х-командак алахәын ҵыԥхцәа. Уи аԥхьаҟагьы имҩаԥысхьан Лыхнашҭа, ҩ-командак еицыхәмаруан, егьиуан, аха ас еиԥш мап. Атурнир хымш имҩаԥысон, азеиԥш еихәмаррақәа мҩаԥысон, афинал аҿы инеиаанӡа, даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит, акомандақәа зегьы ирылшоз ҟарҵеит, аха нас ари еиндаҭлароуп, аӡә даҵахоит, аӡә диааиуеит аҟынтәи, абас еиԥш ишыжәдыруа еиԥш, алҵшәақәа абас еиԥш ишьақәгылеит. Гәдоуҭа араиони ақыҭатә командақәеи ҳа рхы аадырԥшуеит, Гагра араион макьана зынӡа аӡбахәгьы ыҟаӡам, Тҟәарчал, Гал макьана, уахь макьана амҽхак мнеиӡацт. Иалахәыз ртәы ҳҳәозар, Гәдоуҭа араион аҟынтәи Дәрыԥшьтәи акоманда ыҟан, Ҷандаратәи акоманда, Афон Ҿыц ақалақьтәи акоманда, Абжьыуаа рганахьала Ҷлоутәи акоманда, Кәтолтәи акоманда, Ԥақәашьтәи акоманда, Аҟәатәи акомандақәа ҩба, актәи ашкол, ахәбатәи ашкол, иара убас Ҭырқәтәылантәи ҳтәылауаа ркоманда. Ҭырқәтәылатәи акоманда ануҳәа, уара иаҳхысыз амзазы Ҭырқәтәылаҟа шәыҟан, нас Аԥснынтәи ахаҭарнакцәа гәыԥҩык, уаҟа шәара аԥсуа қыҭақәа шәырҭааит, насгьы иара абри аԥсуа милаҭ хәмаррақәа аԥҟарақәа шәырбеит. Иарбан уаҟа, нас, усурас имҩаԥыжәгоз, насгьы иара ахәыҷқәа ишԥарыдыркылеи уаатәи аҿар? Ари апроект цоит аԥсадгьыл ахь архынҳәра азыҳәан ҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресси ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, инышьҭырхуаз убас ирӡбеит, Аҭырқәтәылантәи акоманда ааганы аԥсуаа рхылҵшьҭра, аԥсуа жәлақәа змоу аԥсуаа ҿарацәа ааганы абраҟа атурнир еиҿкаара. Шьҭа нас азыӡырҩгьы ахәаԥшҩгьы иаҳахьазар акәхап ахы ахьцо. Хықәкыс иамоу, аиашаҵәҟьа ҳҳәозар, хықәкыс иамоу ҳтәылауаа аԥсадгьыл адыԥхьалароуп, аҿар аԥсадгьыл дырбара, абри амилаҭтә ҟазшьа аҭаны. Убри ауп еиҳараӡак хықәкыс иҳамоу. Уи иацуп, нас, иара абри ахәмарра арҿиара, иара егьырҭ акомандақәа дырбара, нас иҵегьы аҿар ишьҭырхратәы иаҳәара аҭахума, иацқәоу рацәоуп, аха уажә бызҵаара сазааҭгыло, убас Ҭырқәтәыла ҩымчыбжьа аус ҳуан, абарҭ абра иҟоу аҷкәынцәа рзыҟаҵаразы 18 шықәса зхымҵыц, нас ашкол иҭоу, ашкол иалгахьоу, аиҳабыратә классқәа ирыҵаркуа рыбжьара 15-ҩык аҿарацәа, Калдахәара ақыҭа аус ҳуан ҩымчыбжьа инарзынаԥшуа, иазыҟаҳҵон. Калдахәара ақыҭа иеиуоуп реиҳараҩык ара иҟоу, Сакара араион иаҵанакуа. Убас иазнеит, даараӡа хшыҩзышьҭра аҭаны. Ҳара ҳмастер-классқәа ҳазыҟаҵара анаҩсангьы, дара рхала рҽазыҟарҵеит, уаҟа азыҟаҵаҩ дцәырҵит, акапитан дцәырҵит, егьит абас рҽазыҟаҵаны рформа рҽеиқәыршәаны иааит, иахьа еихаизгьы лҵшәа бзиа аадырԥшит, даараӡа урықәгәырӷьаратәы абас ихәмарит аҷкәынцәа, ҳа ҳтәқәагьы иаҵахо ракәӡам, абас ҩаӡара ҳаракыла аимҵакьачара аадырԥшит зегьы. Адгәыр, аԥҟарақәа ртәы урзааҭгылар сҭахуп, насгьы уажәы ара ампыл укуп, уи хаҭала излахәмароуп уаҟа, насгьы аԥҟарақәа ԥсахызма, ишԥаҟаз убри аганахьала? Аиеи, уи зҵаара бзиоуп. Аимҵакьачара ахәмарраҿы ихадоу атрибутк аҳасабала уахәаԥшыр ауеит, абри аҽхәыц ампыл. Ари зегь раԥхьаӡа игылоуп, ари ажәытәантәи иаауа акоуп, уажәы нас ампылқәа, ихәыҷу ампылқәа, аԥқьаҭ ампыл, ампылқәа ухы иаурхәар ҟалоит, аха ари хықәкыс иамоу ампыл ӷәӷәаны ишьҭыԥаӡом, иблаҟьаӡом. Иара ус ирхәыцит аԥсуаа, жәытәнатәи иаауа усуп, иахьа уажәраанӡагьы аҟаҵашьа атехнологиа, аха ԥхьанатәи сыздырӡомызт, сара снапахьы иаазгеит, уажәшьҭа аҳәынҭқарратә музеи, аиеи, уажәшьҭа иҟасҵаз акоуп, аҳәынҭқарратә музеи аҟны срыдҵаалан ишыҟаҵатәыз егьиз, Диана Ахба исалҳәеит, уаҟатәи аусзуҩ. Актәиқәа уамак иманшәаламхаӡеит, аха уажәшьҭа еилацалан, еиқәҟаца иҟалеит, ари аҽхәыц ампыл ахьӡуп, ашьамаҟа ирықәҵоу ахәы, аха абри ижәбо ампыл хәҷы, абри мааҭк иаԥсоу апакет ҳәа иҟами, убри азна хәыц аҭахуп, избанзар еилацало, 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 ари зегьы ԥсабаратәуп, акгьы алаӡам еилазцало ҳәа. Дара рахә ус ирымоуп, ҷыдараны рхахәы еилалоит, абри ахәшара рымоуп аҟынтәи. Афҩы ҷыдак амоуп, егьиуп, аха даараӡа угәы иаахәаратәы иҟоуп, имилаҭтәуп, иара аԥсуацәа аҟноуп, аҟынтәи ҳара нахьхьынтә иаауа усуп, аԥсуаа жәытәнатә аахыс арахә рааӡон, убри иалхны иҟарҵаз мпылуп. Уи ампылқәа маҷхом иахьа ари иацназго, иара абри уаха ахархәараҿы иаҳа хычҳара змоу, аха абри иутәу анцәыруго еиҳа ахшыҩзышьҭра амоуп, еиҳа ауаагьы иргәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари уажәы иҟасҵаз атурнир аҿы аиааира згаз иранаҳшьеит. Уажәы ишәсырбоит ҳәа иаазгеит ара, ауп акәымзар. Егьи абжьара аԥҟарақәа иаҳԥсахыз ыҟоуп, ҳәара аҭахума, адунеи зегьтәи аԥсуа база конгресс аспорт аҟәша аиҳабы Валери Берзениа, сара, нас ҽа ҷкәынак дладгылан, егьины ҳаиқәшаҳаҭны иҟаҳҵаз, абри ахараԥсаратә ампыл асра ҳәа иҟоу штрафной ҳәа изыԥсоу, убри ҿыцны иалаҳгылеит ампыл авара аҟынтәи адәы ашҟа алагылара ирҿыцуп, нас очкоқәа шаҟа кәатала ранашьоу, атәгьы уигьы рҿыцны иҟоуп. Абри 11 метратәи ампыл асра ҳәа пенальти ыҟами афутбол аҿы, ашьапылампыл аҿы, убри еиԥшнгьы уаҟа иҟоуп аԥҟара анеилыргалакгьы. Аԥҟарақәа хәыҷык амодернизациа рызуп, иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟаҵоуп. Апрактикаҿы иаҳнарбеит хар амамкәа аус шыруа. Иҵегьы ирҽеитәқәа ыҟоуп. Жәытәла мацара иузныжьӡом, избанзар ари шьҭа спорт хәмарран ишьақәгылт аҟынтәи аԥҟарақәа аус рыдулоуп. Уи лабҿаба унеины иубароуп, уахәаԥшроуп, нас иаҳа игәнукылоит, убас исыԥхьаӡоит сара. Адгәыр акоманда дшаҟаҩ хәмаруада, насгьы қәрала иабанӡаҟоу? Уажәтәи атурнир аҿы ихәмаруан 18 шықәса зхыҵхьоу, 19 зхыҵуа даҵанакӡомызт. Иҟоуп 10-ҩык, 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 10-ҩык аныхәмар, уи астадион дук аҿы. Ҳара уажә икьаҿу аформала ааҩык-ааҩык еицыхәмаруеит адәы абжа. Абас ихәмаруан, апрактика излаҳнарбаз ала аиҿкаараҿгьы иқәҿиарахеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Иҟазма аԥҟарақәа анеилыргоз? Ишԥаҟам, аԥҟара еилагарақәа рацәоуп, избанзар ахәмарра аццакра ацуп, адинамика ацуп, уа ишьапы укыр ҟалаӡом, шьапҿаршә уҭар ҟалаӡом, рнапхыцқәагьы гәаҭатәуп, инеиуа ахәмарыҩцәа рнапхыцқәа хссаны иҟамзар, идуны иҟазар, ахәра ианиҵар ҟалоит, иршәу аформа аума, нас ихәда ацәа икыр ҟалаӡом, данааникыло, абри махәҿаҳәара ҭарс иааникылоит, нас ашьапҿаршә ҟарҵар ҟалаӡом. Аԥҟарақәа ирацәаны еиларгоит, аӡбаҩ изыҳәан даара ихьанҭыроуп, улаԥш рхызароуп зегьы. Ицәгьоуп аӡбара аҟаҵара, нас ари арԥарацәагьы ушьҭа рымч анҭоу аамҭа иҭагылоуп, 18-19 шықәса зхыҵуа, иццакны ихәмаруеит, абри аахақәагьы маҷымкәа иҟоуп, нас ана аӡәк ихьуеит, ара аӡәк ихьуеит, аха ус лыԥхала ҳаилгеит зегь рыла. Угәы ишԥаанаго иара абри аԥсуа милаҭ хәмарақәа ҳтәыла аларҵәара азыҳәан иарбан усурақәоу имҩаԥгалатәу, насгьы акадрқәа рзы ҳашԥаҟоу? Иҵару зҵаароуп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы амҩа иқәызҵо, иҳәаақәа зҵо аусбарҭа аԥҵатәуп. Уи уажәы нас аԥшьгаратә гәыԥ напхгара азызурац еиԥш исыдырҵеит, афедерациа аԥҵара азыҳәан ҳдокументқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аиустициа министрра иалоуп, ашәҟәы шҭаргалаз еиԥш иаҳҳәар ҳалшоит уажәшьҭа афедерациа аԥҵоуп ҳәа нас. Уи амҩа ҳақәуп, иара ҟалоит, аха нас уажә макьана азин ҳамаӡам, избанзар азиндыррала ашәҟәы иҭагалатәуп. Уи иамоуп иара ахатәы ҟаԥҵәа. Убри аԥҟара ҳақәныҟәаны ҳныҟәоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ашкол хәыҷқәа рыла иалагатәуп араионқәа, зегьы ҳархьымӡаргьы, еиҳа иалукаартә иахьыҟоу, нас ачемпионатқәа рымҩаԥгара. Аимҵакьачара азы Аԥсны ачемпионат. Уа аимҵакьачара мацара акәӡам иҟоу, иҟоуп ахқәа рацәаны, аха еиҳарак амҽхак змоу абри ахәмарра еиҳарак нас иаҳа махашьахалагьы, интереслагьы иаҳа иҳаракуп аҟынтәи убри ахшыҩзышьҭра ҳҭоит. Убри абжьара адгылара ҳазыԥшуп аҳәынҭқарра аҟынтәи, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусура ҳәаақәа ирҭагӡаны, иааиуа ашықәс азыҳәан ҳақәгәыӷуеит аимҵакьачаразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥгара. Уажәазы аҩаӡара хар амамкәа иҟоуп, аха иҵегь аҩаӡара еиӷьтәуп. Уаҟа иаҭахуп иара иахәҭоу ашәҵатәы, аиеи, иахәҭоу ашәҵатәы, аӡбаҩцәа, азыҟаҵаҩцәа ҟәыршьла еиқәыршәатәуп. Ари абаҩрҵәыра ҳәаақәа ирҭагӡаны иҟауҵаргьы алшоит, аха уи анҭыҵ аҽазыҟаҵара аҭахуп, аамҭа ақәырҵтәуп, уи ушьҭа иаҳау аҩаӡара ашьҭыхра азыҳәаны. Ара нас адгылара маҷымкәа иаҭахуп, нас уажәы иахьатәи аамҭа азыҳәан аӡәы ҳаиҳәо акы ҳахашшаауа иҟаӡам, избанзар ауаа ирбароуп зны. Ари ҳара ас иҳарҽхәоит, иҳарҽхәоит, аха дара ауаагьы игәарҭароуп ишаҳҭаху, ҳара ишаҳтәу. Ҳара ҳмилаҭтә ҳара иҳарҿиароуп, ҳара ҳмилаҭтәқәа. Ҳара иаҳмырҿиар аӡәгьы дааины иҟаиҵаӡом, убри аҟынтәи ажәлар агәра ргароуп, нас адгыларагьы аиуоит, ахәаԥшыҩцәагьы аиуоит. Уажәазы акы ҳазгәамҵуа иҟаӡам, иҟоу ахәыҷы ҳалаҽхәаратә ҳаҟоуп, ҳаигәырӷьаратә ҳаҟоуп. Анаҩс аус утәуп ҳәа аҭахума? Абас абри республикатә мҽхак аиурц азыҳәан ашкол хәыҷқәа ҳәа аҭахума рыла иалагатәуп, нас урҭ изҳауеит, еиҳау аклубқәа аԥуҵар ҟалоит, егьиуеит, нас уажәы аус зегьы ҳагәыллан иҳазҳәаӡом, аԥхьаҟа аԥеиԥш змоу хәмарран иуԥхьаӡар ауеит иара. Иазгәоуҭашагьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы абар 10-10 команда ықәургылартә иҟоуп Аԥсны, уигьы ихьӡара дууп. Абас иҟоуп уажәтәи ҳлҵшәақәа. Иҭабуп, Адгәыр, ҳаиҿцәажәаразы. Ари атема зныҭрас сааҭк иҭагӡаны иаҳҳәо акәӡам. Уеизгьы иҭабуп. Иҭабуп ааԥхьарахь ҳашәҭаз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, сара дышәгәаласыршәоит ҳасас, уи Аԥсны амилаҭтә хәмаррақәа рзыҟаҵаҩ, аӡбаҩ Адгәыр Гәынба. Лыԥсы ҭазҭгьы 75 шықәса лхыҵуан, 1980 шықәсазы 22-тәи аолимпиатә хәмаррақәа рҿы аҵәыршәразы араӡын медал зҽаԥсазтәыз Саида Гәынԥҳа. Иахьа аспортсмен ибзиаӡаны дыргәалашәоит, дуаҩы ҳалалны аспорт аҿы аџьабааи ахамеигӡареи злаз ԥҳәызбаны. Саида Гәынԥҳа Аԥсны аспорт аҭоурых аҿы лыхьӡ наунагӡа инхоит. Анаҩстәи анҵамҭа аҟаза илзаҳгеит. Saida Gunba is getting ready for her second. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, Асовет Еидгыла акоманда зиқәгылоз, 1980 шықәсазы 22-тәи аолимпиатә хәмаррақәа рҿы аҵәыршәразы араӡны амедал зҽаԥсазтәыз, ҩынтәны Асовет Еидгыла иачемпионхахьоу, Леон иорден занашьоу Саида Канос-иԥҳа Гәынба лыԥсы ҭазҭгьы лхыҵуан 75 шықәса. Иналукааша аспортсменка Саида Гәынԥҳа леихьӡарақәа инарҷыданы, ҟазшьалагьы зегьы дрылукаауан, агәыразреи ақьиареи лылан. Лара лыԥсҭазаара зегьы аспорт дуи лыԥсадгьыл абзиабареи иазылкит. Саида Гәынԥҳа Москва, Токио, Лондон, Турин, Монреаль, Рига, Қырҭтәыла акырынтә ҟазарала дықәгылахьан. Лара дышқәыԥшыз аилҟьа-лӷәыцәареи аҟыбаҩ ҷыда злоу лакәны далыркаауан лҩызцәеи лара дыздыруаз зегьы. Саида Гәынба лыӡбахә аҳәара даара иуадаҩуп, избан акәзар, убриаҟара аспорт лџьабаа адуп, ҳаԥсынра ара аибашьра анаҟаз лџьабаа адуп. Ахьӡ ҭылгеит ҳаспорт, именно аԥсацәа ҳаспорт, аԥсацәа рганахьала лара ҳахьӡ ҭылгеит, аспорт ахьӡ ҭылгеит атлетика лас азыҳәан. Лара Лыхны диит, нас Пицундаҟа диасит, убра далагеит аҽазыҟаҵара атлетика лас аҿы, Каракиан Михаил Карпович ҳәа дҳаман, аҽазыҟаҵара далагеит Гагра. Нас лареи сареи хәыҷык ауп иҳабжьоу, нас лара са сыла иаҳабуп хәыҷык, убриаҟара иаразнакала дҳаракхеит, абас ҳнаԥшаанӡа, ҳахьаԥшаанӡа, Саида Гәымба убриаҟара нас лыхьӡ ҭнагеит, лыхьӡ, нас лара лыхьӡ ҭылгацыԥхьаӡа, ҳара аԥсуаагьы ҳахьӡ ҭнагон. Дыԥҳа заҵәын, лан аҳақьымра дазылкырц лҭахын, аха Саида иалалхит даҽа мҩак. Аамҭа кьаҿк иалагӡан аспорт аҿы, ашкол хәыҷқәа рыбжьара еиуеиԥшым аицлабрақәа рҿы иреиӷьу алҵшәа аалырԥшуа далагеит. Ашьапылампыли амшын аҟны адсареи уҳәа азҿлымҳара зылҭоз аспорт хкқәа маҷмызт. Иласу атлетика хкахьы диасуеит 1974 шықәсазы. 1976 шықәсқәа инадыркны, 1981 шықәсанӡа аҵара лҵон Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә абаҩрҵәыратә институт аҿы. Усҟан азыҟаҵаҩыс длыман Илиа Гигаури. 1977 шықәсазы Саида Гәынԥҳа иласу атлетиказы ақәыԥшцәа рыбжьара еизгоу Асовет Еидгыла акоманда далалоит. 1978 шықәсазы ихадоу агәыԥ ахь диаргоит. Иара убри ашықәсазы Рига имҩаԥысуаз аицлабраҿы ахьы лҽаԥсалтәуеит. Хара имгакәа Саида Қырҭтәыла ачемпионат аҿы даҽа иааирак аанылкылуеит. 1979 шықәсазы 12-тәи аԥхынтәи Асовет Еидгыла жәлар рыспартакиадаҿы ахьтәы медал лгоит. 1979 шықәсазы Нидерланды аҳәса рыбжьара Европа ахраҿагаразы аицлабраҿы актәи аҭыԥ лҽаԥсалтәуеит. 1980 шықәсазы Токио еиҿкааз аиаҵәахәқәа ртурнир аҟны Саида Гәынԥҳа ахьы лгоит. 1983 шықәсазы Москва 13-тәи Асовет Еидгыла жәлар рыспартакиадаҿы Саида араӡны лҽаԥсалтәуеит. Убысҟан даара имаҷын убарҭ аҵәышәра азыҳәан ҳахьӡ ҭызгозгьы маҷын. Иҟан дшазыҟаҵоз азыҟаҵаҩцәагьы ҳаман, аха усҟан ицәгьан хәыҷык убри аспорт хкы, убри аганахьала дшазыҟазҵоз. Убысҟан нас Саида Гәымба лыҟазшьагьы цәгьалаҵәҟьа ибзиан лара. Дуаҩ ҭынчын, абри уамашәа деибыҭан, нас аусгьы еицаҳуеит лара, аибашьра ашьҭахь абра ҳа ҳҿы даан, аспорт комитет аҿы аус луан, ԥыҭраамҭак абра аус еицаҳуан, насгьы убыс иаалырԥшит, нас уамашәаҵәҟьа дыҟан, бзиа дызлоумбошаз егьыҟаӡамызт. Убри аспорт, нас, даара дҳаракын аспорт аҿы, аха убри адагьы ауаҩра бзиагьы лыман лара. Абраҵәҟьа ианеицаҳуаз аус, лхы бзианы иаалырԥшит даараӡа. Лхы бзианы иаалырԥшит. Нас лан лхала дынхеит, егьиит, Пицунда ацара лықәшәеит. Нас убри Пицунда ацара анлықәшәоз, ҳаиҳабы убыс иҳәеит, Валери Чынчорич барцыс дҳаман, ус еибаҳҳәеит. Бзарплата наҳкылаӡом абра, аус ибауеит азарплата, нас лара лан лхала данынха, Пицундаҟа даниас, аха илымуӡеит лара, уи иашаӡам, лҳәеит. Сара аус умуа азарплата соуп, иашаӡам, лҳәеит. Убри ҳаргьы иџьаҳшьеит хәыҷык, аха нас Александр Золотински-иԥа апрезидент даныҟаз, убасҟан иҵеит абри пособие лоуртә еиԥш. Саида Канос-иԥҳа аҵәыршәразы лхатә рекорд 68 метра инацны ишьақәлырӷәӷәеит. 1980 шықәсазы 67 метра инацны аҵәыршәны аҩбатәи аҭыԥ аанылкылеит аолимпиатә хәмаррақәа рҿы. Усҟан Саида илаԥылгоит Ҟәбантәи аспортсменка. Заԥхьаҟа аԥеиԥш дуқәа ззыԥшыз Саида Канос-иԥҳа лыгәҭакы налыгӡартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит. Хара имгакәа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагоит. Саида Гәынԥҳа лыԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Лара агәымшәареи афырхаҵареи аалырԥшит, агәымшәаразы амедал ланаршьеит. Иласу атлетика, аиаҵәахә, лпрофессионалтә мҩа хлыркәшеит иаарласны аспорт аҿы илоуз ахәрақәа ирыхҟьаны. Абри аспорт ду аншазыҟауҵо, зегьы ирдыруеит уи, нас, аспорт, нас, убысҟаны иузаныжьуеит есымша ачымазарақәа. Иузаныжьуеит ачымазарақәа. Аӡәы ишьапы ихьуа диуазар, дыԥозар, егьи акопио зыршәуаз аҳәап, уи лнапы абас, нас, илызцәырҵит рыцҳа, нас лара лбарагьы ҳцалон, ҳаалон, ҳаибабон, да, нас, убыс даара ахьӡ ду ҭылгеит ҳаспорт, Аԥснытәи аспорт, Қырҭтәылатәи аспорт, СССР анхаан иҟаз аспорт ахьӡ ду ҭылгеит лара. Саида Гәымба убыс сара сгәы иаанагоит, убысгьы зегьы-зегьы ргәы иаанагоит. 2004 шықәсазы Саида Канос-иԥҳа Аԥсны аспорт аҿиаразы ллагала ахьҭоу азы иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Саида Гәынԥҳа лыхьӡ зху аҳәынҭқарратә спорттә еилакы иаԥшьнагеит иласу атлетиказы есышықәсатәи атурнир амҩаԥгара. 10 шықәса инеиԥынкыланы аспортсменцәа қәыԥшцәа Саида Гәынԥҳа дзызҟазаз аҵәыршәраҿы рхы ԥыршәоит. Ари ахкы ҳтәылаҟны аҿиара аиуп ҳәа игәыӷуеит иласу атлетика азҿлымҳаҩцәа. Саида Гәынԥҳа лыдунеи лыԥсахит 2018 шықәсазы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы лыԥсҭазаареи лыспорттә мҩеи дрызхьаԥшуа аус лҳәон аҟаза. Абзиабареи ахьааи ахьӡ-аԥшеи сзаазгаз, агәырӷьареи алаӷырӡи зцыз спортуп аҵәыршәра. Ус шакәугьы, алшара сымазҭгьы уи амҩа сеиҭахысуан. Иахьа аԥҳәызба ибзиан дыргәалашәоит уаҩы ҳалалны аспорт аҿы аџьабааи ахамеигӡареи злаз ԥҳәызбаны. Саида Гәынԥҳа Аԥсны аспорт аҭоурых аҿы лыхьӡ наунагӡа инхоит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ихыркәшоуп иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи сареи ҳаибабалоит исхәаша. Абзиараз!